Bonsoir, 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 les dames africaines, les filles africaines, les mamans africaines, les papas africains, les maris africains, les frères africains à travers le monde. Je reviens à travers cette vidéo au nom de beaucoup de femmes, la plus grande majorité des femmes guinéennes qui souffrent et qui meurent à petit feu dans leur foyer et qui n'osent pas parler parce qu'elles n'ont pas droit à la parole. À cause de nos cultures, à cause de notre éducation. Donc, moi, au nom de toutes ces femmes qui souffrent, que je parle aujourd'hui, que je dénonce, que de montrer aux hommes, à nos hommes africains, à nos hommes guinéens surtout, que les femmes en ont ras-le-bol, que les femmes sont fatiguées de votre dictature, les femmes sont fatiguées de votre, comment on appelle ça, injustice dans les foyers. Pour cela, donnez-moi la permission de parler dans ma langue maternelle. On jaaraama musiɓɓe an e yiɓɓe an, neene gootooɓe an, e siɓɓe an Guinée. Haray mi arii ka vidéo ɗo hannde kadi fii en continue toujours fii rewɓe ɓen ko woni wullude kon ka foyeeji, ko ɓe sonjii kon, ko ɓe tampi kon ka foyeeji. E nde mi wanno vidéo, mi fuɗɗi dénoncugol, haray mi continuay hannde fii mum. Du coup, haray mi innu non, mi inni on, wano côté Europe ga rewɓe ɓen. Mi ari haa ka tawata fii ko honɗum woni waddude jamaa on de plus haa puusa haa tawata yahay haa seedigal. Donc, ɗum ɗon, honno wiyantee lan, worɓe goo kadi no ton, par exemple, si ari haa debbo on ɓe addii mo, woɓɓe goo kañum kadi proposana debbo on, haray ko yo debbo on wallito ɓe fii dépensiiji ka suudu, fii no ɓe réalisira goɗɗum ka men kamɓe ɗiɗo, kanko debbo on e gorko on. Ɓe haalda, ɓe fotta haa ɓe gayna. Mo kala hara no anndi ko honɗum duwaa waɗde. Si gorko on ƴetta honno mbuuɗi, ɓe mooɓindira, gorko on yaha darnana ɓe, maa soodana ɓe terenji, soodana ɓe biyenji ka men. Ɗon faamude. Donc, si ɗum ɗon fof waɗi, worɓe ɓen yilto janfo. Ɗon faamude. Hara non ɓe yejjitii debbo maɓɓe yangi ko yangi gaa kon, e ko sonji gaa kon, e ko ƴetti responsabilitéji dongal e waɗi ka hoore mum, fii no ɓe heɓira ka ɓe naata ka men, maa fii no ɓe heɓira en tout cas business ka men, maa fii no ɓe heɓira no ɓe waɗira ɗo, honno wiyantee la ngurndan moƴƴan si ɓe yehii ka men. Donc, si tawi suudu heɓike e mum, worɓe ɓen yaha, ɓe ara taw ɓe bonna innde debbo on ka famiiji maɓɓe, ɓe inna, "Ah, kaari, gila mi naɓi mo Europe o sanji, jooni o jaɓantaa lan, o nanantaa lan, ko mi wowli o, o jaɓataa," o koola ma étiquette taw, o bonnindira ma taw e famille makko. On anndi non familleji ɗin ka men, hiɓe woni trop ɗuma, ɓe mari trop honno doole e nder foyerji ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Fii honɗum? Parce que ɓe fewjanay ɓiɓɓe maɓɓe ɓen kamɓe kadi. Neeneejo o e baabaajo e banndiraawo e miññiraawo si wolanaama innugol lan naɓi kaari, mi ƴetti mo ɗo, mi naɓi mo Europe. Jooni o men nantondira, o ƴetti jikku porto sifa ɗin piiji. O koola ma on étiquette, famille makko on kadi seytina, sutena on tigiri. On faami? O ara o inna, "Miɗo faalaa jombude." Ɓe sutena on tigiri, ɓe ƴetta ma an, ɓe waɗa ma bonɗo, ɓe ƴetta ma an, ɓe koola ma étiquetteji ɗin fop, ɓe wolantaa ma, ɓe suuɗa ma piiji ɗin fop, ɓe bonna ma innde. On faamude? Ɗum kadi no tawa, parce que fii honɗum menen Europe ga, honno wiyantee lan? Parce que rewɓe ɓen ko gollata kon no ɓuri ko worɓe ɓen gollata kon. On faami? Jooni ko ko mi wi'i on kon, si debbo immike 5 heures, 5 heures golli haa, honno wiyantee lan, 22 heures, hara a fowtaaki, a arii kadi, a waalike ka danki, tawi moodi ma no habbi ma ɗon kadi ko yaa gollu. On faami? Ma ɗum si ɗa ronki inna a waawataa. Honno wiyantee lan? A immoto kadi e 5 heures du matin, on jour hikkiiɗo ɗon. Ɗin ɗon piiji fop, A naɓay ente, a honno piiji ɗin fof hara ɗa ukkindiri. Men inni menen rewɓe ɓen Europe, men ronki koffi honɗum, parce que ko ɓay jamaa on alaa wowlande yimɓe ɓen, ɓe suusataa wowlude. Si men wowlii, famiiji amen ɗin inna muñño, ɗa anndi ko kanko naɓu maa ton, debbo ko yo ɗofto, ko honno ɗuma maa on, aljanna maa on ka ley koyɗe moodi maa woni. Aljanna maa on ka ley koyɗe maa woni. Mariage ko inna, ko giggol, e yurmondirol, e yurmondirgol, e wallindirgol. Wanaa maccangaaku, a menen gaa meɗen ɓuri maccuɓe ɓen, meɗen ɓuri maccuɓe, menen rewɓe wonɓe Europe gaa ɓen. Meɗen ɓuri maccuɓe. Fii honɗum? Jooni si tawii golle nder suudu ɗen, e golle foyer on, tawa an debbo on ko an ƴettata 90% fayda innete ko an debbo on rondotoo. Woni ka doole, woni ka mental, woni ka physique, woni ka piiji ɗin fof, woni financier, tawa ko an debbo on rondotoo. Ko ɗum woni puusude, c'est ko rewɓe ronki woni. Et puis kadi gorko on kadi no comportorta e maa non ka suudu. On faami? O anndi o yehi jomboyi, o ƴetti, o anndinaali ma. O ƴetti suudu ko darnuɗon kon, ko hawtuɗon kon, hara so yehi vacances ka naatoyɗon ɗon an e ɓiɓɓe maa ɓen, o ƴetta o jonna jomba. A suusataa wolde, a wolay tun ko hay famille maa on, an tigi an debbo on daroto inna, non, ko normal. Honno wiyantee lan ko ɓeyngu moodi maa alaa choix, patati patata, ɗum ko fen, ɗum wanaa non woniri. Ɗum duwaaka wonirde non. Debbo woo debbo duwaaka yanganaade debbo goo. Fii honɗum? Parce que tagaaɗo, ɓanndu mun ndun ko ronkay ɗum. Tagaaɗo, hakkille mun ɗen ko ronkay ɗum. Tagaaɗo ko nawyay ɗum, ñande woo ñande goɗɗum ɗuytoto e on tigiri. Surtout no menen rewɓe ɓay men sowoto, men jibinay, men dankoto ente. C'est que charge ji ko debbo ko rewndotoo kon e nder foyer. Gorko rondotaako ɗum hay 10%. Ɗum faamude. Donc jooni non, ɓe ƴetti énergie maa on an debbo on, ɓe ƴetti temps maa on, ɓe ƴetti honno wakkilaare maa nden, ɓe ƴetti yangi maa kin fof. Ɓe jonni debbo yawɗo, ƴetti valise mum, ari jooɗii, ari naati huna suudu, hune oto. Woɓɓe ɓen Europe ɗoo, hara hay woɓɓe ɓen wonɓe Europe gaa, ɓe wonɓe yangaade ɓen, hara ɓen hay kamɓe hara ɓe alaa hay oto. Ɗon faamude? Ɓe yaha ɓe soodana on tigi oto. Ɓe jonna on tigi oto, ɓe ɗaɓɓana on tigi boydi. On faami? Ɗum ɗon fof waaloo maaya. Si ɓe artii kadi ɓe tawtii ma an debbo wonɗo yangaade on, a suusataa wolde, a wolay tun ɓe inna. C'est que ɓe yenna ma, ɓe marginalise ma, ɓe rabaisse ma. Si ɓe gaynii ma rabaissude pet, an debbo on yanganiiɗo ɓe on. Ko ay an debbo on a hutoto hoore ma, parce que fii honɗum a innay, est-ce que min ko honɗum woni mi waɗanaali oo gorko? C'est que a santay hoore ma wasi wanaa a debbo, an debbo yanganiiɗo gorko on on. A santay hoore ma a timmaa debbo. To faamude. Hara non ko ɓe waɗirta ɗum ko méchanceté yaagal. Ko méchanceté yaagal fii honɗum? Parce que enen rewɓe hiɗen waɗi honno, hiɗen anndini ɓe. Si une fois que en jombaama, en jibinii, haray enen hannde kadi gooto faalaaka en, maa haray enen hannde kadi naa en debbo. Wanaa non, mi wolanay en enen rewɓe hannde. Respect ko imposetee ɗum e nder dewgal maa wondigal. Teddungal maa ngal a imposay ngal, sa imposaali ngal gorko on, o multipliete par zéro. Fii honɗum? En ndaari en tawi wanaa jaka yanganagol gorko, wanaa laaɓangol gorko, wanaa yiɗugol gorko, wanaa ƴettugol temps mum on fii gorko, wanaa heɓangol gorko, wanaa honno wiyantee lan, en tout cas, soutenugol gorko en général jaka waɗata haa waawaa maîtrisude moodi ma. No faamude? Ko respect, enen rewɓe hiɗen duwa imposude respect ji men ɗin e hoore moodiɓɓe men ɓen. Hara hiɓe anndi haa honto ɓe yahanta en. Ɗum ɗon non ko depuis le début on tigi duwa waɗde ɗum ɗon. No faamude? Donc, ɓe ƴetta non kadi étiquette ji ɓe koola ma. Par exemple, honno wiyantee lan? Koko mi wi'i on ko ɓiɗɗo avenir on ko préparete ɗum na hasard. Jooni non, si ɓe yehi ɓe jomboyi goɗɗo goo, hara an debbo mawɗo on ɓe hunnanaa ma an e ɓiɓɓe maa ɓen. Hay onon ɗon ɓe hunnanaa. Ɓe yaha ɓe jomba kadi goɗɗo goo, fii Islaamu woo no inni ɓe, ɓe jombo haa nayo. Haray ɓe anndi hay debbo mawɗo on e ɓiɓɓe mum ɓen, ɓe faw, honno ɓe gaynanaa ɗum. Ɓe addoya on ɗon kadi, honno wiyantee la, ɓe profita e jeunesse yaagal on ɗon ngal kadi. On faami? Ɓe accida ma an debbo mawɗo on e ɓiɓɓe ɓen. Ko fewndo ka duwa ɗon jogodirde juuɗe ɗen ɗon ɓiɓɓe ɓen yoɓane lekkol, préparane avenir. Jooni non payko goo no ton, si Allah hibbaali salligi Nelaaɗo, ɗum waɗa ɓe frustré, ɓe accita lekkol, ɓe nanga e bandiyaagal. No faamude? Ko honɗum waɗ ɗum? Baabaajo on non kadi daroyo inna, ko ɓay neene makko ɗoftanooki lan, ko ɗum waɗi mo bandi, ko ɗum haɗi o barka. Hara non ɗum ko étiquette kadi ɓe koolata kadi debbo on. Non seulement ɓe bonniino debbo on, ɓe janfike no debbo on. Ɓe ƴetta kadi étiquette, soi-disant ko anngal ɗoftagol maa ngol waɗi si ɓiɓɓe ɓen barkaali. Hara non koolugol, maskugol anngal responsabilité ji maɓɓe ɗin fii dartagol, fii dankagol ɓiɓɓe ɓen, fii dartagol, fii prépargol avenir ɓiɓɓe ɓen. Ɓe ƴetta kadi on étiquette ɗon innugol ko an neeneejo on kadi, ko ɓay a ɗoftaaki, ko ɗum haɗi ɓiɓɓe maa ɓen barka. Awa barki ko préparantee ɗum. Barki ko préparantee ɗum. Ɗon faamude. Barki alaa ko hakke woodi. Barki alaa ko hakke woodi e kuddi. Ko honto woni ndin kuddi? No onon worɓe ɓen anndirɗon non. Si men wullinii on, men heɓay kuddi. Onon kadi si on wullinii men, ko non heɓirton kuddi. Ko même chose. Fii honɗum? Ko ko innoton, meɗen duwa wonde kale koyɗe mon patati patata, ça dépend no comportorɗon e amen non. Debbo woo debbo, moodi makko si respectii mo, jonnitii mo hakkeeji makko ɗin, e yangi makko kin wonanii mo reconnaissant. On ɗon debbo si wonanii mo dugulaa, haray on ɗon yiɗaa on tigi. No faamude? Haray on ɗon yiɗaa on tigi, maa haray on ɗon debbo anndaa ko faalaa. Debbo woo debbo no yiɗi gorko makko on. Hara o anndinay aduna on fow, oui, ko ɗoo mi yiɗi, ko ɗoo mi suɓii. Je vais vous résumer un peu en français ce que j'ai parlé en pulaar. C'est concernant nos hommes peuls guinéennes qui font beaucoup d'injustices envers leurs femmes dans les foyers conjugaux, ici en Europe et même au pays là-bas. Mais actuellement, je suis ici sur l'Europe d'abord. Je vais parler les injustices qui subissent les femmes peuls ici en Europe. Il y a certains hommes, par exemple, je dirais 90% des hommes peuls, quand ils marient leur femme au pays et envoient ici en Europe, il te dit que ici on doit partager les dépenses quotidiennes pour qu'on puisse économiser un peu pour réaliser quelque chose au pays. Une fois que vous réalisez quelque chose au pays, vous construisez, vous avez des biens un peu. Qu'est-ce qu'ils te font, toi la femme? Ils vont là-bas et ils se remarient à une autre femme sans ton consentement, sans t'informer, toi la première femme, parce que tu es en Europe. Et ils te collent des étiquettes, soi-disant tu es une mauvaise femme, pour que leur famille leur assiste à ce qu'ils veulent. Donc, ils font ça et ils prennent vos biens que vous avez cherchés ensemble. Toi, la première femme qui vit en Europe, ils donnent à la deuxième qui a pris seulement son valise et venir. Ils mettent tout à la portée de cette femme. Et moi, je dis que ça, c'est grande injustice parce que là, tu as pris l'énergie de la première femme, tu as pris sa jeunesse, tu as pris son travail qu'elle a fourni plusieurs années et tu as pris tout ce qui est de ses droits avec ses enfants et tu as donné à la nouvelle femme. Donc ça, moi je dis aux femmes peules, n'acceptons plus l'injustice des hommes. On est fatigué, on est fatigué. Que ça s'arrête, que ça cesse parce qu'on est fatigué. Nos mamans ont vécu comme ça. Nous avons vécu comme ça. Nous ne voulons pas que nos enfants aussi vivent comme ça. Donc, c'est ce que j'ai dit en pulaar. Je vais vous dire, vous les femmes guinéennes, particulièrement les femmes peules, vous êtes belles, vous êtes valeureuses. Vous, tous les hommes africains rêvent d'avoir une femme peule. Pourquoi nos hommes nous maltraitent? Pourquoi nos hommes nous font beaucoup d'enfants et nous piétinent? C'est parce qu'on n'a pas pris nos responsabilités. C'est parce qu'on n'a pas imposé le respect à ces hommes peuls-là. À partir d'aujourd'hui, on se réveille, on impose le respect dans nos foyers pour qu'on soit libérés, nous les femmes peules. Parce que vous êtes belles, vous êtes valeureuses, vous n'êtes pas des moutons, vous n'êtes pas les gens à utiliser et jeter dans les poubelles. Si vous voyez que nos hommes nous font subir ça, c'est nous qui les avons donné le pouvoir de le faire. Moi, je dis non et stop. Et c'était votre fille, votre épouse, votre sœur guinéenne. Merci, à la prochaine fois. Bye bye.